Sa lá atá nniuán, bhín muid a gcónaí i cuairtaí bailí agsúla chun an obair chua a bhaint den achliacht ach chunaí a dhéanamh go spríúil. Well, tá Christina McGrath Woods ó bhéal firste tar éis é seo a dhéanamh, agus damhsa gcuéilech measca aici le ReelRobic chun ReelRobics a chruthú. Tá mission seo nniu chun fálamá ó bhfuil aon wahas leis. Siolin. Tá Christina ag dansa ó bhí si an óg. Bhuail si go leor comórtas agus thaistil si ar fud na cruinne le river dance. I wanted to open up a school, but at the same time I wanted to do something different. So I thought about combining fitness with Irish dancing because it is such a great form of fitness, but bringing it to a wider audience, people who'd maybe never danced before. Well, tá muid taréis de go bháin iad a bhain sin agus cá mé rá tá tuairt orm, níl agan céibhéid eile tá le teach. Sin bhfuil sé go héiteach mar workout. Is brealam ceáil géalach agus an deisa géalach cabbé rud. So when mé an soltas ag le an dárad a chuir le chéile agus tá éiteach agat. Faoi láthair tá ReelRobics ar siúil a méal firsta a bháin, ach tá Christina ag súil é a thuirt níos buide a ggéin, agus go manaí ReelRobics cálamá don dansa gcuéilech mar a rinne Zumba don dansa leidneach. I love just continuing on with my dance career, but at the same time dancing with friends and enjoying it while getting a great workout at the same time. Well, dúsa is brealam a bheith aclaí agus is brealam an ceol agus mar dúirt mé ag le an dárad an ascail ina chéile cumáile sin ag le fáilmach as an teachar ná ba tá poisttí agad mar tá agam ach síl an gurdóid ionach é agus rud ar nui cumáid atá an. So swiney ain't mai a bhí an, caiithigh gur swiney sici héana a bhí an agus sin bhfuil si go héintach leis. Dúirt sin nach raibh arm swiney bhachar ceithre steps ach tá mé ceappa go bhfuil níos mú ná sin a gceist. Well, cé bhfuil ceiste orm agus seans go maiid na matan sin na móra, go háir na matan i mo chusa, cá mé rá gur bhain mé ansolta sin. Bhfuilhinn ReelRobics ba aon duine atá cuairtú aclaíochta atá difriúil agus nach bhfuil leideánach in aon chur.